O Mokolni o muktui sana kalakia hangke Mokolni Simi muktui hao sokorui kalai thango. Achaimani hao se kunu mungsa khomota khalai maya kunu mungsa kok sai maya buni bosongni borok bai sekjagui tabuk manthai soktai rokno bebakno khosori tonbaikha tongthai ha rokno bebakno sekbaikha o tiprasa bwsarok amani bwsarok Mokolni muktui kalaijak jotono biriman kalailaiui masao masaya o bahikeno sagori kwrui khorokro kutuk kwrui bohogo mai kwrui lefu khalaiui biriman nangui tongma rokno no seplaunani haikaba yakaknani bagui Agartalani Simi dili jora satung watui no kiriyaui ogomai kwrui yathek thukpuui Mokolni muktui yorui o bahaikeno himwi tongo borom gwnang Devid Murasing Padal rok muktui buni bosongni borok bebakno kusubui chawi tongbaikha tiprasa rokni manthai rokno bebakno sepleui tongbaikha kunu mungsa phano kok sanani jora kwrikha tabuk tiprasa rokni belai kheno septi kwrui tabuk joto jagano kubun bosongni borok habui joto jagano nok huk tangui segui tongphaibaikha joto manthai soktai bebakno naui kusubui tiprasa rokno biriman khlaiui Mokolni muktui yorui tongbaikha o hani bwsa o amani bwsa o tiprasa rok borogo tongui swnai borogo chaswnai o amani bwsa Mokolni muktui yorui phaio sana klaikha hangkeno hama kupungui phaio o biriman rokni kok rokno o bahaino yakaknani bagui himwi tongjao dilio o bahaikeno kok sanani bagui tiprasa rokni manthai rokno bo bahaike yakaknai o bwkha o Mokol o muktui sabo husanai tiprasa rokni no belai kheno biriman nangui tongo thui muktui thangya chawi totra laiya o bahaikeno salsa masaya khlaiui hopung horkolok ai tongo wansungmang himwi basaui thangui tongo dilio borom gwnang Devid Murasing ni kothoma o kok rokno tiprasa rokni manthai soktai rokno tubunani bagui Mokolni muktui khusajaknani bagui yakaknani bagui himwi tongjao biriman khlaiui sagori kwrui ogomai kwrui khlaiui biriman nangui himjao sapung hor kolok hor aimani sia o dukho